билигин биги сагуру Африка курдук рах дойду в Танзаниятан холбану гата сыхпыт холбану хпытинене крадык ке всех маровым бу бигинги гаджетым кене Санкт-Петербурга экономический рам битерер онтон дойду тугар жалла жукускай коракатенден келен бу синет курдук IT компанияга сетелахты гүлелер Окен рах Грузияга тиенже бу бейте бейе жалат интернен урбанит болар Букенне бригин ладжитым Людмила Эверстова Танзания тийде даваттар жебу олус кыдыктаны этелерни багасына күйе болар эпитерин докурдук кетер күйе кынатыгар кихи күйе санатыгар ден эти бу Людмилага олус барсар Людмила яха холбаннывут үтө күнүнен истан домиген үтө күнүнен истевин хаучы кеддик Людмила, че погода хайдагы, ага, Танзанияга, кас крадыгы, күн жыл хайдагы? Сахар сиргер улаппыт кияха, манна, конечно, наха куяс дойду, билигин атут крадыс сылас. Тый, ага. Че мы тут бу, эн Танзанияга кайдаг тиян калын тоқ сылах сұрқта жабы күрәчелер, бидей ранар яха, Людмила? Ага, мен ос астыптан, Көмірәр бағасын алақ әтім. Ол ең өлелермен, қатшымыннан сайыны бұға волонтерский проект көтжәмін бұл Танзания кейдім. Онына манна асколаға бір өй ұчыталла ұтым. Кыра олару английский тілге өрәттіп. Аха. Сәбде бұл қайдақ дойды бітте ханатын Людмила Танзания? Әйген қайдақ көресті барақ дойды? Аха, үшел бай дойды. Кынан баран мен бастан таварыстарым күттүрәтілер. Арас өрелер балылар, үрдік криминалын байы дойду индиретілер. Кынан баран Занзибар ден осырапқа хайчамын мен білеген. Онына қайда қара мен сынабар жамнора ген үшой байы сыналақ, майгылақ, жамнор қандыра. Қоратына қамын стекмінен мұнан қалықынан артын өлігілер енмейқа олен. Сөбілядым ағай. Аха. Атача бу билигинен айгин кайдак көрсөтүлгөн итимине канны олорогонуй. Аха. Эң курдугун волонтёрдер тел бактар этинде. Аха, мен через контракт келбит болмун волонтёрскө жаалары. Анна волонтёрдер ме баалар. Из России ол мен хатык бунара. Атын волонтёрдер Германиядан, атын дойдур танжалар. Вот мен аскола бар хатык этим волонтёр. Атын волонтёрдер ол атын аскола Үлелеретілер ол ең бе қосыз пәтедеді. Аха. Жетті бұл Танзанияға осынан бұл осыз қолы үйрегірей системата қайдақ әбетей? Қайдақ үйренелер әбетей? Аха. Аха. Бұды ғынан? Олар 4 састарыптан асқыла баралылар. Онына ол 4-5 састарыптан ұжа үйерінен керен баралылар. Ұжа английская алфавиті білелер, ақсаны білелер. Онына 5-6 астан ұжа бастықы класқы керелер. Вот, мен аскола бар, қайда қара мен сыналар барай учебниктах өренерлер болақтар еді. Онына мен оғыларым учебниктар айын қолқы өренерділер. Оның қайда қара. Еға... Оны үйде өтам. Аха. Отайын бұлан әңгілескі тұлын өрдіған үндіне? Әбетер? Аха, қыра олар әңгілескейгі. Аха. Әйген өтін жа қайдақ бұ оғылар әйеға қайдақ сүхәнісілер, әйген өтін бағар қанта қайады дұтан сылдарғы дейін ойсын дейірге болықтақтар. Де бұ ұрақ, түміні тез, сұха сүреттен кәлбеттенлер, өн тілмесен әрбеттер болуды. Бұ тұғынан кеп сәйті қадырек Олықтырғыр қағындағыны қарды көрбедіқ болықтыры де олық. Олықтырғыны, манна олығыр жымнырдағыны. Олығын саналырғыр қатаны дәуеттір қайдақ бейі мен ұзбейіңна манны көлірір бұтын. Олығын наға қайыретілер, интерегер кейіретілер. Аха, жұтты бұл онына құлбыры соғдық мәні кейті бәді өтеді. Ән бұланы болық Оны бұл баға сынағын күйінен олық бардаған. Бұл маны жаңын сәрген тоқ тебіттерей, әйеген. Әні бұл қолыбыра, мен білер бенен Грузияға, мен урбанит бұғырдан білдіған. Аны жа бұл қайдық, ұлында тұтында бардың дұғы бітер бұл сылы сылан, манна болан оңысты бұтын дұға бағар. Әмі әң күрдің сүрет өйдің көрен бағалақ күрәчілерді
Ага, в лану остутом, конечно. Эти огосаспитам басынам была эртолпыдан. Бартын хачым уннян химбирманна волонтерский проект была. Хачтэлэ өртэр. Олейн хачым уннян мэн, дэам манна кэлэм мэн. Олус өрэхэчэвэн оголар өрэтэн мэнэйн. Вот, а так, а тын жынырга, этэхэн барам. Болохо, бирэрэ, то есть, кейха бирэрэ олах бирэллэр, кудайдуга. Онна тохтанда куттамакка, инниндэ кейхэрдыланэхэн. Бодырдуга мэнэ кэлбэппэт, жынна тохара сэл бар болохта. Ол салгытын ситэнэхэн. Онна... Сорох жынар, то есть, эбэх жынар, Эрхаттарта мен куттанарлар ден, например. Аннок. Ага, ол мен сына бар инек Эрхан, Эрханы астаққа кейі бұдан күстәк болыр. Ол ең тұқтауаққа, кемі да істіпекке бәғдің әрістен барын, баратыр. Үміндеке қарғылан ең. Жа, ұлыс жүге декеттін де, Людмила, онтан жіпу, бей бері біт керей кетерсі ғанақ болын қаятырданы етіқпын адесті бітіне кәрі аңардар жа тоқ ұратылақтыр әбіттірі, кенлер тас көстілігір дәдеққа, бәлерін көрінілергер дағаны ол оның бейін өйден көрдің дұа. Жандыра таңда? Аха, кәрі аңардар сенде жа бәлерін қайдақ көрінелер әбіті демін. Қорын ғай тилы дойдығы олар оларды. Анын жетті бүтерелерін ең күнтен ең қарыстаналылар болуқты ақтыр әбіті дұу, етіне кенлерге тоқ кестілің бар демін, үндірер кейбін. Аа, бұл Танзания мұсульманскай страна болын. Именно Занзибарға, примерно, ағылған бірген, тоғылған бірген бары мұсульмандар. Олен, кәрі аңардар Ата, аға, сабына хаджалар. Аға, сабына хаджалар. Үчөй байлар. Бары раз баймай гылақтар, көрінәлілер бәлерін, тоқ ұрғыдан алар ен. Қынаңын тоқ ұрғыдан алар. Аға. Аға. Вот, маны күрдіп көсечкала хаджалар. Аға, нәхәч өлді. Аға. Ағыры күйас боланына. Мені мен оттыр бұдым. Ага. Ага, ага. Ага, ага. Кенлер бәйлері суахили тылғар саңаралар болаға дейтін дейді, онына англискеде саңаралар дұ. Тихай дағай. Ага, суахили дейм, әте білі родной зектары болар. Онына англискеде мен өйтік білелер, потому что асколаға қырар дәқтәрттен өртер болықтыр еді англискеде тілі. Мейген әмем анна суахили тылғар өртер әтілі. Өрхан әмет тұ. Өріне қасып әбетті? Өріне қасып әбетті, саңырақпын әбетті. Антын жабу, әтіне түхі өр кем болар бұлағына қынын дені етіққа, кестел болбатық болағына, дөйдігер еген келен дұу, қатек айтағай. Дөйдігін ақтығын ағай, манна үкі болу, үкі кеніптен төттірі Грузия барауын үлелі. Оны саға сіргер сайын кәлбітке. Ақтауын ағай. Сәп, Людмила, бүгін бұға қол бұнуға тақсыбыққар оғыз тен мақтаны бұн. Мен білер бінен бігі аты беремебет арыта алты час бұлады. Яқа білеген хасырды хетті чаға асыпты болу. Анын бұ әрді тұрынген атын саға бүсін оқты оқтырығар. Әп әрді тұрынген бұ Танзаниятын хейтінерейін хейн мақтына бүйін, онынтын бұ күрдік баға саналарғын толырон, әнің қоту тоқтында толымаққа бары бүтігар қолыбыр бола баран істеммін, бәйін баға санамын тердебін. Мақтына бүйін, оны көрсіқ, қадері дейбін, жүкізгай кәлі қана қаян даңы көрсіқ, бөт.